شوف الاول مسخر عليكم لاكورا du peuple vous invite à Islamanouen. Dans 5 minutes on va commencer. Ça et tout. On est dans ce critère de ce pouvoir. C'est une contradiction, c'est l'incohérence que nous refusons. Ça, l'indépendance, on avait la marche de haut. Donc, parce que les gens ne sont pas civilisés, ne marchent plus en Bonjour tout le monde. الزول الأول مساء الخير عليكم. Bonjour tout le monde. On est là à Stalingrad pour marquer le point de notre Hirak de la Silmiya. Les tentatives d'Algérie par le système mafieux, le système Xinzentamour Sexoranis, le système Isjamen, le système Xinzentamour, Itmouran français, Actimouran, Ijaden, Ditounif. Le système Igvan, Ayabouir, anti-négocié, les détenus d'opinion. Les détenus d'opinion, oui, mais pas de négociation. Parce que le grand détenu, c'est l'Algérie. L'Algérie, c'est le grand détenu. Ce qui s'est passé à Tizi ou vendredi, la fin de la journée, le système il va dire oui, en termes de la violence. Mais le peuple n'est pas dupe. مش كيكفر للجان ام مقرن بالخير ام عدل ام ماسي لابدي et d'autres d'opinion, d'autres détenus باش يوار لا فيولونس نكني الرشاكي ونسمي حارة السن الرشاكي لان توجور كالحراك depuis le commencement. Ils sont là les vendredis, ils sont là les mardis, ils sont là à Sidi Mohamed devant le tribunal. Ils sont toujours là, ils sont présents, ils étaient toujours présents, jamais reculés. Les jeunes, Mohamed Tajadid, le poète de la Silmiya, ils viennent d'Oumkanis. Parce qu'il y a une élite, soi-disant c'est une élite de Facebook, l'élite qui disent n'importe quoi. Un jeune poète, il a vibré l'Algérie le 16 février, il a vibré Alger le 22 février. Le système, le vendredi à Alger, il a échoué. La grande victoire du peuple à Alger. La police algérienne ادفعت تخدم الحراك ترايدنا إذا شوفوا 1000 2000 ولا شوفوا 30 40000 الحسني وصغال الحسني وصنيض الحسني لاص الحسني تخصيص وكدود حالنا باش اللي برانسيتكش من الوكدود هاكي السيستم يتكير لي صدر ولاية باش تفينا لا تمر في القبايل اللي يخدم الحراك. Non, la réponse elle va être la semaine prochaine à Alger. Elle va être à Naba, à Qsentina, à Ouaran.
Notre révolution, elle est pacifique. On dénonce toutes sortes de violences, de la part du système et de la part de soi-disant des militants qui poussent à la violence, même ici en France. Celui qui veut la violence, il n'appartient jamais au hiérarque de la Silmia. La révolution pacifique, c'est un pacifique, parce que même pacifique. On n'est pas contre les actions de notre peuple, mais il faut un programme, il faut faire les choses politiquement. Quand on va à Strasbourg, oui, pas de problème, mais il faut choisir le samedi. On ne doit jamais au grand jamais décider le terrain du dimanche de notre révolution. Qu'est-ce que ça veut dire d'y aller à Strasbourg? Parce que le système mafieux, et avec, je le dis haut et fort, les islamistes, les complices du système, ils sont en train de faire une complicité contre notre peuple algérien. Ils veulent casser le Hirak, comme il a dit le chef de la MRTV en 2019. Place de la République. Oui, alors, aujourd'hui, à Strasbourg, les islamistes, ils veulent faire géniter. Mais jamais de la vie. On a vu que les années 90, on sait très très bien. Les islamistes, نعرفوا اللي تلحوما اللي يقتل واللي تنقتل. ما يجوش يتكتكوها اليوم علينا في ستراسبورغ ويقول لك الماك والشيا. الماك حركة وحدها باسيفيك والشيا هو تاع لي اسلاميست لي جينيرو كومبليس مع الشيا والفيس والله ما تقدر تولي التيران باسكو يديك نوضها بالدماء كيقول على ابن حاج نلبس الكومبا ونلبس نلفت الكلاش. Quand on appelle à la violence, c'est qu'on est complice. Le peuple, cette fois-ci, il appelle à Silmia, le pacifisme. Parce que cette fois-ci, c'est pas qu'une région. Le système habitoire a été à la région de la Kabylie. ما يقدرش باسكو الشعب ديالنا متحضر واجد. هذه ثورة الذهنيات. C'est une révolution de sensibilisation. ثورة الذهنيات عندها خدمة كبيرة. لازم نتعلموا بيناتنا حنا ونتفاداو الغلطات اللي يديروهم كالك عنصريين وكالك عباد تحسنهم باللي كونت كالكا يبارل نقطعوا له الهضره ونبنوه سيرتو النساء. ما تمشيش مع الثوره السلميه سيت فواسي. لا ريفوليسيون باسيفيك. Vous avez le droit de me critiquer, j'ai le droit de vous critiquer politiquement. ما ندخلوش في الحياة الشخصية كما يدخلوا بعض الأشخاص. نشاطات تاع البيوت المكيفة، نشاطات تاع الفيسبوك، ماشي نشاطات تاع التيران. كاينة حاجة أخرى elle est très importante في la révolution. Chaque fois il y a un monde في الشارع تلقى كاك جورناليست وكاك ميليتون يقول لك وي راح نسقطوا النظام، راح نطيحوا النظام. من الجهه الاخرى كيشوفوا السيستم يخرج 40 بوليسيا على الجي يقمعوا الشعب. واش يقول لك؟ يقول لك قلنا لكم هذه الثوره شغل تاع بوشكاره لي زاني 50. حنا كنا ورانا بدلنا باسكو لا فلان. لا يا اخي، هنا باش تلعب التلاعبات تاعك ما يمشيش مع الشعب. Cette révolution pacifique, elle va prendre du temps. Elle va prendre du temps. On n'est pas là pour un an, ou 2 ans, ou 3 ans, ou 4 ans, ou 5 ans. On doit se préparer. لازم نكونوا واقعيين. هذه ثورة الذهنيات وثورة الدينيات كما قال العربي بن مهيدي الله يرحمه. قال لك السيري زاني 50 ثورة الاستعمار
الاستعمار وبالانديبندونس دور الاقتصاد. دوكا لحقنا الثوره تاع ليدونتيتي، لا ريفوليسيون تاع ليدونتيتي هي صعيبه. علاش؟ باسكو حزب البعث الى في سون بولو باش يكسر الجذور تاع الشعب الجزائري كاع اللي كاينه. دونك واش نقولوا هنايا من هذا المنبر؟ نقولوا باللي ثورتنا سلميه وفوقيه، توجور وفوقيه، ما يخلطوها الناس. ما تقلقوش على الجي سيتي ريوسيت سيت سيمان، اون ا ريوسي سورتير كاع لا بوليس اللي كاينه في العاصمه بومرداس، في بليده، في تيبازا. خرجنا 40,000 بوليسيي. هادو لي بوليسيي يبداو يحسوا يقولوا يا ترى الشعب ديالنا صار يسوفري سو بوان باسكو كاين ولاد فاميليا اللي توجور يسيو يعاودوا يدخلوا مع الشعب. وصافا برون دي طون باش يعاودوا يدخلوا مع الشعب. كاسكو دوا سباسي؟ لا كومينيكاسيون، الاتصالات اللي يعرفوا اللي يتحمدوا يهضروا روح تشوف هادو باعوها. حبوا يديروا التشريعيات راهم يديروا في السينما يجيبوا نيمبورت كوا نيمبورت كي باش يهضر ويولي ديبيتي ولا ما باليش. حبوا يبيعوها اتو بري. الى فرنسا لي كومبليس افيك او لا ديريكسيون جينيرال دو المراديه الي لا اكي دورسي الي ليجي هما اللي يديسيديو. والاخرين عندهم عنقره ومجلس الامه والخلوطه تاع الموين اوريون. حنا جزائريه، لا شرقيه لا غربيه، تبقى جزائريه، تبقى بكل ثقافاتها، بكل لغاتها، بكل دياناتها. لازم واحد يتفتح. يقولوا لي غزه وي جي بيتيي اونفير لو بوبل بالستينيان، مي نسبق في داري. لو كان لو موند فريمون الي ديموقراط واش صرا في الجي؟ اكثر مغزه. واش صاير في الجزائر؟ اكثر مغزه. لازم واحد يتقبل الحقيقه. نتضامنوا. يقول لك اسمه كيدوس مينيسي زافير اترونجير يهضر في ناسيون اوني ديفوندي بالستينيا. عجبا يا ربي. هو يدير في القمع في البلاد، هو يقمع في رجال ونساء. الى بغي دو فام باب الواد دو كاهنه كاع اسمهم كاهنه. حيت بالقاسم والاخرى تسمح لي النوم تاعها نوارة حيت بالقاسم نوارة نوتر برينون نوارة كاهنه. exactement. Ils sont partis du 10 août pour faire la marche à باب الواد. دوكا ربحت. تيدو كال كارتيي كال بارامتر ما يتحركش. انت في الحراش انت باب الواد هذه ربحت. هذه هي لي فرونتيير اللي هضرنا عليها مات شويه. لي فرونتيير ما نشوفوهمش يقسموا لنا البلاد ما نتحركوش. تما يبوسيو لا كابيلي وحدها، الشاويه وحدهم، ميم الجي لي كارتي ما جات تتحرك. Et bien cette fois-ci, le peuple a une réponse. La réponse au système mafieux, elle est là, à Stalingrad. On est là, les inscriptions ils sont là. Celui qui va inscrire pour aller à Genève le dimanche, le 29 mai, le démarrage à 9h du matin de la place de la République. À 6h ou 5h du matin, oui. 6h du matin, on va démarrer avec de Genève. Donc, hommes et femmes, on va marquer le point contre ce système mafieux. Les habitants de la violence. وكي السيستم كي دابا انايا ويرو الشوال مي سنتك على لا شونس افريداكي بوركو سنتك على لا شونس وتخرجنا لي بارتي بوليتيك نسن شاش انا عرفنا كي لعب لي زاني 90 خلقت لي بيسا كان الوطني الشعب خلقت لي بارتي باش كاينين اوني دي ديموقراط سيت فوسي لو بوبل il est élu pour marquer le point. J'insiste, Genève le 29 mai
marcher à 6h du matin, direction Genève, au Haut Commissariat des droits de l'homme aux Nations Unies. Hommes et femmes, soyez nombreux. On va déposer le rapport aux Nations Unies. Après, ils vont voir la marche du 6 juin et le 13 juin. Il va voir d'autres actions. Il va voir New York en septembre. On va montrer au monde entier que notre peuple est pacifique. Le peuple algérien est pacifique. Il va prendre la cause. وين كاين واحد ما يسمعش يولي يسمع. وين واحد يغلق التلفزيون يولي يفشعلها. وين واحد يعمل فتحوا له عينه. باسكو باش تسوتوني 4,760,000 personnes en Palestine ويقبلوا لهم في لندن لي مارش. L'humanité ou les Algériens 43 millions qui sont opprimés. علاش ما تسدونيش les Algériens؟ باسكو كاين البترول، كاين الغاز، كاين واش تاكل، كاين كلش باطل. لا تيريريش ما يديروش يحبوا. هنا ما نحبسوش، هنا منا لي زاكسيون وما نحبسوش حتى وين. هذا السيستم هو كيفاش تقرا. تحيا الجزائر حرة ديمقراطية المسيحية أبدية المجنون. كيف هذه يا بروسون باش نحلوها.